Sandini vlog o je ani video nai tongnai rokno jotono lamsogo. Hwnkhe tabuk February mas tini 11 tarik ani o video start khai tongo. Hwnkhe norok yang najato nugwi mankha kheta oro, hwnkhe kheta oro kisa roibar bo jotono free ya diba, hwnkhe joto free ni bagwi kheta oro berai jagwi hinwi kheta oro berai phaima se pura muchung mani se jukha kheta oro bore phangsa buphang kotorma tongo, a bore bo kotor jat kwtwi jat. Bapre. Ayang se kuno mote phaiphuru twi bang phaimani twi kuno mote parwng nai oro twi tei mono twi kuthuk. Ang ta beri se parwng ne bore khe o yang tong kha. O ma, o jaga yasi suriya, o jaga simang tongo. Phaiphuru khe tei yatwi phali ang. Iko nahari. Tao yatwi mankha bosta rijak. Agi ban rwmani oro. Agi ban rwmani. Siya khe mono lesar no. Baksa khe o twi no twisa no dakdur no. Kaisa mo khe leser, Sumili ni bwsai, Sumili twisani bwsai da o leser kai. Ko. Oi. Yang bo kheta, aboni kheta, kheta abar. O ma, yang khai takle pura mai borsi maliya watwi kwrwi wngwi. O, ayang hwnkhe uskuma. Ko. Yang o sal, yang sini kai, yang no hoite sal pao. Yang sal habo hi ko. Yang khai sal habo. Yang no hoite sal pao. Ba, ma. Pura thai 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 phano masa tongmani mata masa no. Aswk kwchang kwchang bai khe haiphano aswk sukbai kota. Ko. O jaga o simang tongo. Iko jaga no, iko, iko, iko. O jaga o simang tongmani bagwi yang di khe nahari pura janta janta khagwi chajakya. Yang hadul bai bukha khe khe jotono o simang mang kwlainai. Aboni bagwi yang ni khe pura bwthai kwbangma. O phone camera bai ta sijak lakha kha khlaio. Yang khe pura bwthai janta kumung kasa kasa khe nahari chajak gila se. Abo rok haino kwlai bai ma kajak iko. Ei, o warjak se. O ma. Tok sao, tok, tok chajak gurui nala. Kothok jasa abo rimi thre, rimi thre jat. Ma boroi. Rimi ni guni phaija chigi chigi masa de. Ba kaisa ma khe ko. Gila sible kam khida na sanang le khida no khuda. Bwthai ma kana. Moksa guri tuk ngai to pete sob interest nang kamo. Ha, bwthai kamo. O boroi sing agi. Chwraio dari thwngphuru rogo, kobochi thwngphuru rogo, sini simi sai phaimani. Nok hwnkhe aswk chwrai simi se. Musu buphang chiko hinwi. Oro agi mai kaio, hwnkhe mai kaimani gwnwi omo sawa sing boroi yaphang so so seter bai tang pherjago ang bagwi. Teha toro, hwnkhe teisa tang pherjago mai somo khe yo hai bos kaisa bai bo bwswk toro mansa aswk toro sima khe belai se kaham wngkha. Omo agi pura ban si ban kotor oro pura. O je kusung phani abo ban, abo ban sakano omo bwthai rikha. Khe no ban samani o ban agini nari. Kusuk pura. Bwswk kotor khe rwkhano ban, apho yang o twi dujak, pura o para rok complete wngjak mang sagi. Ang mane twi dujak mang kotor ta. Pura twi dujak mang. Ha. Ba, aswk tor khe buphang. Moso guri chujak liya. Tiba kunu kaisa mani se. Bising twi mana palaya. Jengena phone bising bwlai kwpla kwpla. Ayang to chani mai, maya no maya. Or tok thunai kona tok bikhi. O tok thuwi no sa ta to. O, busuk jeng ya bwsa. Jang nangina. O, hado khita mani da bokhorok kwlai rw phaina hwno. Buphang go kwchak jarok ta iko. Kwrai, kwrai o. Dob, dob nangma kya? Iko bor buphang no nukna. Bor buphang tabuk. Ek thala bai no koita pura swkrai nadi. Ekta bai no. Kisa phari jasi kwchar rok thanwi ko. Omo yang twi ya twi sima rom sinai. Ai, kulai thai suna ni. Hai ma kono ya, je thajung no jangri mani, omo twi koyekta mankha. Je thajung jagri mani ko. Tei desa jama khe da. Bisi kumung khe ba thok ya le. Ekdom boro kumung biya, aswk biya. Obo hai nang, obo hai. Bwthai bangmani tas khosadi. Pura kwbangma bwthai. Saichung bo aram nang de tei. Logi bor tongkha tei bo aram nangmo. Oroni bor khaka, o kheto phai aswk phaikha. Ekdom yang bo saring sal saduk pilala ang tongmo langkha orono ekdom aswk aram nangkha. Hwnkhe oro tei bisi maliya. Hwnkhe mwkhang rokno bwsa kisa misa masa hwnkhe wngkha takar first ni. Tini no first time sa borai ko. Komsi. Khakliya, emna khe kora bo tongkho, hwnkhe se kora rokno khe to tam khaiya ba. Olo munthu ta, o kora phano bo mung phano tong se mangla, chwrai rok phai lata khita kaino kumun da, kwthwng da, borok tai semwi ya, khita kha, khita kha, khita kha. Hwnkhe iko. Mono jotoni side kwchak tei maliya. Satung bak bak tongphuni phaima se, pura satung se hap thang kana, kisa tei kisa satung tongkho. Hwnkhe satung thana swkang ang thang sinai. Hwnkhe norok satung bo nailak sidi, iko buphang kotor nugwi tongkho, satung mojomo, hwnkhe thanani satung bisi somoi kwrwi khe, hwnkhe doga ko tini video jotoni wngkha, oro muthulai sinai.